Down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside, gonna lay down my sword and shield. Down by the riverside, study war no more. I ain't gonna study war no more, ain't gonna study war no more. Study war no more. I ain't gonna study war no more, ain't gonna study war no more. Study war no more. I'm going to put on my traveling shoes down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. Gonna put on my traveling shoes down by the riverside. Study war no more. I ain't gonna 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 study war no more. Muchas gracias. Vamos a aplaudir a coro. Gracias. Hermosas melodías. Y también, hermanos, cuando escuchamos la palabra de Dios, reciba para su vida, para nuestro corazón primeramente. Aunque años y años hemos escuchado tal vez mismo capítulo, pero ahí está escondido como el corazón de Dios. Por eso, pastor está compartiendo de acuerdo a la condición actual en el mundo, como la voluntad de Dios se está manifestando. Por eso es importante profundamente conectarse. Para esto también quiero pedirles a los hermanos que puedan tener desactivado sus celulares o poner en modo silencio. Y así vamos a escuchar la palabra. Bien, llegó la hora de invitar al pastor Usupar, que es fundador de Misión Buenas Nuevas, también fundador de CLF. Vamos a invitar al pastor Usupar. Adelante, por favor. Mucho gusto. Kamisakipxtasa, Tatitun arupanak ullart'añäni. Hechos qillqata, jalja 9 t'aqa, 1 2-kama. Ullart'añäni. Ukch'añkamasti Saulox janiw amuktkänti Tatitun arkirinakap contra parlañxa, jiwarayapuniwa sasa. Ukatwa jilïr sacerdoten ukarux saräna. Jupasti uka jilïr sacerdotetxa arsuwinakap Damasconkir sinagoganakar sarañataki, ukan Cristor arkir jaqinakar thaqhañataki jiskt'asinsti, warminaksa chachanaksa katuntasinxa Jerusalenar preso apañatakiw amtäna. Ukampis thak sarkasinxa Damasco jak'ar purkasaxa, ukatjamat mä jach'a qhanaw juparu qhantäna. Uka qhanasti alaxpachatwa jutäna. Ukspachaw Saulox uraqir jaqnuqtäna, ukatsti ist'arakïnwa mä aru jupar saskiri: Saulo, Saulo, ¿kunats arknaqista? sasa. Saulosti ukarux sarakïnwa: Tata, ¿khitïtas jumaxa? sasa. Ukatsti uka aru sanirakïnwa: Jumax khitirutix arknaqkta uka kipka Jesusätwa, wali ch'aman jumatakix nayataki sayt'añamaxa. Juma pachpaw chhuxrinchasïtax. Kunjämtix mä wakax mä ari puntar fierroru mat'aqt'i, jupax pachpawa chhuxrinchasi, ukhama sasa. Saulosti ukpachaw axsartañ wali khathatisaw juparux säna: Tata, ¿kuns lurañxa munta? sasa. Tatitusti juparux sänwa: Sarta, marka mantarakim. Ukanwa kunantix lurañäki uk yatisa sasa. Saulomp chik sarapkän uka jaqinakasti wali sutjatäpxänwa arist'asinxa, ukampis janiw khitirus uñjapkänti. Saulosti uraqi sarthapisinxa uñatatasïnwa, ukampis janiw kuns uñjkänti. Juparux amparapat katthapisinwa Damasco markarux irpxäpxäna. Uka markansti kimsüruw jan kuns uñjkänti, janirakiw manq'änsa ni umkarakïnsa. Jichhürunsti mayj amuyta. Nayaxa Estados Unidos markaruw sarta. Ukarux jutarakiw uka cónsul sata uka tata, ukat nax wal sustjasta. Narux jiskt'itu jumax, nax yat jumax Israel markar saratama sasa. Uka cónsul, uka Israel, uka Estados Unidos markan jupax wali irnaqiri taqi consulanaka. Jupax taqi kun yati sasa, o sea, nayax mayak yata sasa. Jesucristo. Janiw kunats nax parlkiristi, sino Tatitutak parlirista. Wali musparkañänwa. Jupax janiw yatkiti Tatitun arunakapxa. Uka ministrox janiw yatkiti aka Tatitun arunakapxa nayjamaxa. Nayax munaxa, janiw nax kunjamsa juparu politicat jupar parlxayañ, niw qullqi irnaqañanakats nax jupar parlxayañ purkti, sino Tatitun arunakapa. A veces, jaqinakax sustjasipxiw, kunawsati Tatitun aru parlxaykta ukhatxa. Ukpin parlart'asktanxa. Ukhama jaqinakas, wawanakas sustjasi. Kunjams uka maynix qullqi invertisin jupax irnaqaskäna. Nayax yanapt'at mä empresa irnaqiriru. Ukax wali, a ver, uñjañaspawa. A ver, kunjamaspasa uka sasa. Nayakamas ni walïkasapänti, ukham lup'isaxa, ukhamanak lup'isaxa, janjamaw walïkaspati. Kuna horasatix jiwasax suma sarnaqtan ukkhaxa, awisasax yant'anaka purini. Jani nayax ukham asesoranakas kunakatakis nax utjkitänti. Naya kawkhankpachänsa, uka anciano Linsky ukasa, kawkhankpachänsa jupaxa. Ukatsti, jupax ancianox chach parlxay Tatitun arunakapa, ukat uka jupax sarki uka laka uñjirinaka ukaru, ukaru juparux parlxayaraki jupax ukaru. Jupax janiw kuns lurañs puyrkaspatsa, kunawsatix lakapax jist'arataki ukhax, ukat jupax sari, ukat uka juparux jist'arasin uñantaraki. Kunjamarakispa, jupar usurakispawa sasa uka laka jist'arataxa. Jiwasax kunjamti jaktanxa. Jiwasaxa kunjam sarnaqañ munstan. A veces jiwasax wal, jiwasakiw ch'am tuktan. Ukham yaqinakax janiw wali amuyasktanti, jiwas ch'amasampi sarnaqañ muntan. Ukhamarakiwa, uka llakisiñanaka, kunayman ch'amakanaka. Ukhamanaka, nayax kun inaki ch'am tukuyata. Kunawsatixa ch'amakaki ukat ukaru qhantani Tatitun qhanapa, kunati chuymaxakaspa. Tatituxa, jupawa, ukanak, uka jan walinaka, uka llakisiñanaka, ukanak apaqi. Nayasti. Janiw nayax, jan Tatitump jakkayät chuymaxan ukkhax hasta wal t'aqhisiyäta. Janiw kunjams puyrkayät luraña. Kunawsatix Tatitumpixtxa ukat Tatitux taqikun naru churitu. Tatitux qhispiyitu, narux samarayitu, juchaxanaks jariqitu. Ukat nax wal jupar yuspajarta. Ukaxa, Tatitutawa ukaxa. Nayaxa, walpin yuspajarta Tatituru. Jaqinakax janiw ist'apkiti, khitisaniw, ukham jaq usutanakas, jan sartañ puyripki ukanakasa. Pero Tatituxa, jiwasaruxa sawayistuwa. Jumanakax sarapxañamawa, qhanañchapxañamawa sasa. Ukat nax sarawayta uka Los Ángeles uka markaru. Ukan reuniona utji uka jach'a irnaqirinakana. Ukar chachkapin jaqinakax jutatayna. Ukatsti. Ukat nayax. Ukat nax jupanakarux chach Tatitun arup jupanakar parlxayt'añ munta. Ukat nayax wal kusisirakta. Iyawasarakta. Tatitun arunakap jupanakar ist'añapataki, chuymanakaparu katuqañapataki. Ukax wali kusapiniwa, jupanakax katuqapxkaspa ukaxa. Jupanakar. Kunjams Tatitux juchasa apaqistu, jariqistu ukata. Ukatsti samkjamay awisasax amuyta. Tatitux walpin jiwasanakampi irnaqi. Uka Saúl jaqisti Tatitun arkirinakaparu chach arknaqatayna. Janiw khitis walïktanti chiqaxaya. Ukhaman uka Saúl tatax. Janiw jupax khitirusa jupar amuy, jupapach amuyaskanti. Jupaxis, awisas jiwasax janiw amuyasktanti, ukat awisas ukhamarak jiwasax arknaqtan. Uka Saúl jaqjama ukax jupax arknaqana. Jiwasax Tatitur iyawstan, ukatsti. Ukat Tatitur jiwasax iyawstan. Ukat janiw awisasax amuyktanti. Kuns Tatitux jumar churtam sasa, awisasax. A ver, ukar, uka carcelar, ukar, ukanakar apxaruñataki. Nayax jupa Saúl tatiriskux na jiskt'iriskat juparuxa. Jumax walik thakasma, jumax janas, jumax kunats kun Tatitut arkanaqatat sasa. Jumax janiw waliktat luqhiratjamätawa sasa. Nayax ukat Saúl tatarjamarakiw nax amuyasitäta. Nayax ist'ayätwa, uka mä jaqinar parlxt'ayitwa. Ukhamäpachati. Ukhamarakispati. Ukham jumax uka Tatitun, uka jumax ist'tati, jupar iyawstati, sasa. A ver, narsitcha. Kunjämas, a ver, sum jumax yaticht'it sasa. Kunjats jumax kusisitäta, nayax jan kusisitäta. Jumax wali llamp'ukïta, nayax jani. A ver, uk awisitcha sasa. Ukat Tatitux ukham Saúl tatax jupax amuypachäna, ukhamch lup'upachänxa. Ukatpï jiwasaxa janiw ukham lup'iñasäkiti, ukham. Kunawsatix Saúl tatax ist'ki ukhaxa, jupax amuyasiwa. Kunjams jiwasax, jiwasanakaxa, kun munañanak sasta, kunanaksan, ukak ist'tanxa, Tatitun arup ist'añasawa. Ukatsti, wali sumawa, Tatitun arup ist'añaxa, taqi kunasa cambiawayiwa. Ukat uka irnaqirinakasti, jupanakax Tatitun arunakapsa willarapxi, jupanakax, uka irnaqirinakaxa, ukanakax janiw amuyawayapkiti. Na jupanakjamarakiyätwa, kunar kawkïrirakïpacha jupanakat mayjañasti, nayax may yatiyäta. Mä urusti, ukan jakaskasaxa, sarnaqaskasaxa. Janiw nax kunjamsa lup'irañ pirkayäti, kunjams akax sarnaqawayistxa sasa. Tukur manq'asisasti. Janiw nayax akat nayatäkiti sasarakiw amuyt'ta. Aka mä utanras wali sumras ikisktxa. Nayax janiw uka utan ikiñaxäkit, nax kawkha callensa, kawkha bosquensa ikiñaxaskiw, janiw nax ukax natakïkit sasarakiw sayäta. Kunjams akhama suma utan ikpachätxa sasa nax jiskt'asirakiyäta. Nayax wali sumras manq'astxa sasa, akham, khitira akham manq' uchpacha ukaru sasa. Tatitupï uchixa uka suma manq'a, uka suma uta nayaru samarañataki. Ukat nayax uñjtu Tatitun kunjama nayampi irnaqki ukxa. Ukat nax Tatitur ist'asaxa, iyawsataxa, taqi kunasa wali sumapiniwa sarnaqi. Janiw nayax, nayrjax kun kawkhar sartañch purkayäti, ni kawk siriru kunsañcha. Nax janiw ist'askasas janijamakiw istkayäti. Nax janiw khitïkayätsa. Ukat Tatitux nayar qhispiyasitu, ukat naruxa irptasitu. Tatitux narux yanapañ munitana, uka nax uñjarakiyäta. Kunjamsna ukham katuqirist sasa. Tatitux nar jupaw irpnaqitu. Janiw nayapachp cuidaskiristi. Tatituw naru irpnaqitu, cuidarakitu. Ukarutsti uka nayan jakäwixa armanukusiwayxtwa. Tatituru arkxaruwayxta. Tatitukiwa nayampi jupa irnaqaspa. Uka maranakasti nayax qalltkan ukax chachasta ch'amaniskayätwa. Ni nax uka janchixan ukanaks ukax uñjaskarakiyät, kunjämtix nax munkayät ukxa. Pero Tatituxa naruxa yanapituwa. Mä urusti ukat mä invitacionanar purinitu. Janiw nax kuns yatkayätti. Ukat kunjamraksti. Narux invitanipxarakituwa uka. Jupanakax coreanotrak qillqt'aniwapxatayna uka nar invit'apxitu. Aka Israel jaqinakax wali sumaqnakasa, na ukax wali yuspajararakta. Janiw nax kunjamsa. Uka Israel markax jist'antataynaw, janiw khitirus uka Tatitun arunakap uka mantaykataynati. Ukat nax sart uka marzo ukhaxa. Nax saraqta uka avionatxa. Mä uka jilanakarakiwa. Jupanaka irpawayit ukat uka hotelar puriyapxit ukat ukar wali sumaqt'ayapxarakit, jupanaka nar thaqhirutitxa. Nayax kuns sañ sarakiyätxa. Jupanakax yatichapxarakïnwa, ¿no? Janiw uka Israel uka yatiqir wawanakaru, uka waynanakarus purkarakïnti sasa. Ukham Israel sasa. Uka African mä utji mä escuela, uka mä olimpiada, uka mä yuqall wawa yatiqiristi sarakiwa. Nanakarux piltantañaw gustapxarakitu sasa, ukat pastorax sarakiwa. Kunawsati tukuyxan ukhaw jumax amukt'am, uka tukuyxan culto ukhaw parlxayäta sasa. Janiw sayt'ayksnati ukaxa yatichäwiñxa. Ukat uka waynax saraki, nayax pelota anatir uñjañ munta sasa. Ukatsti pä pacha pasxän ukhasti. Ukat may uka escuelax ninrak aqtayxapxäna. Entonces ukhax jaltarakïna, ukhamrak amuyayät. Ukat uka waynanakasti mistuwayxasinxa, uka cancharu sarapxän, ukat fotonak apsupxarakïna. Ukat ukanak q'al hasta uka internetaru q'al uchapxarakïna, taqpach khitinakas uñjañapatak jaqinak, ukat 80 colegio ukanakarakiw nakhantatayna. Kunjamarakus wali kusisiñaspat uk uñjañasti. Ukat nayax ukhamax nakhantayarakixaya sasa sapxpacha. Ukham ukax walipachat, ukax wali sumjamarakiwa. Kunats ukax walixa. Kunats aka waynax ukham jupax ninamp aqtay, jupan chuymapasti wali jan, akax ukham nakhantaya, ukham kawkti sarkaxa, ukham jalluspunin, kunar khitirak nar kamachitaspa sasa. Kunakanak nakhantaya sasa, ukham jupax amuyäna. Ukat waynanakax sarakïnwa. Jupanakax uka videonak ukanak uñjapxäna, uka akan ukhamarakisa, akham ukan mira, akham nakhantaya, akhamra lurapxi sasa, ukham jupanakax uk uñjapxäna. Aka ukhamarakispat sarakiwista. Na ukat uka video jupanakax uñji. Ukat uñjaski uka videoxa. Jani jupanakax amuyañ puyrkiti, ukaki hasta uñch'ukipxi, ukaki jupanakaru nayrapat samanti. Jani ukat jupanakan ukar pensamientopaxa may tupiñapasa amuyasxapxiti, uka videokiw jupanakaru mantxi p'iqirusa. Kunjams jupanakax amuyxaspa, jupanakax kunjams amuyaspa mayja, khitirak ukham lurañ munaspasti. Ukat jupanakaxa, uka ratuxa, janiw kunas p'iqipan utjit ist'añataki, chuymapanakasa, janiwa. Ist'antarantawixa. Jupanak wali kusisiñarakisa, walikïpinispawa sasa, jupanakax. Janiw kuns ist'xapxiti. Jupanakatakix wali kusisiñjama, ¿no? Kunawrtix ninax naktxi. Kawkhan jiwasas yatiqañänisti. Kawkharurak jiwasas jalluts jaltañäni. Khitirak utachan jiwasan escuelasti. Aka ukham q'al nakantxan, ukasti. Khitirak nar kamacharakitaspa. Khitich t'aqhisïtaspa sasa. A ver, ukham amuyt'asin, a ver, khitis ukhar jupax. Ukham jupanakar, uka lup'iwix jupanakar atipaspa, ukham nakhantayñän sasaxa. Ukax wali jan amuy, wali amuyukiwa. Wali, jan wali amuyukiwa. Ukat ukax facilakirakiw amuyt'asiña, maysar uka melonanakski ukham. Khititix yapuchki uka melón, uka invierno ukhanxa, jupanakaxa, uka ratusti. Uka yaqhipa jaqinakan uka melonanakax lujuntxataynawa. Ukat uka irnaqirinaka, uka yapuchirinakasti. Uka mayninxa wali sumäskänwa. Ukat ukaru jupanakax juntasipxarakïna, akankam. Ukamnats jupan uka uraqipan aka melonax jan jiwarpacha. Jupanakax yatïnwa. Jupanakax yatipxänwa aka lujuntach marapacha. Kunats ukham jutaspa aka jichhapachan uka thaya, uka lujuntaña ukhas. Ukat uka jupanakax piensapxän uka kuna qullanakampich ukax atipaspach uka lujuntirirux sasa. Ukat uka jupanakax ukham jupax piensana, pero janiw jupax amuykänti. Kunjamarak, a ver, kunjamat juman walikiski, nanakan jan walikaraki sasa. Ukat mä qullaw utji, jupanakax amuyapxän, utjpachat mä qullax lujutar atipiri sasa. Jupanakax uka wali lupiki ukhan jupanakax jakarakïna. Jupanakax ukhan, kunatix jupanakax yapuchkan ukrak manq'apxäna. Kunas, kunjamasa. Jupanakax uka khuchi grasapanakaraki wal munapxäna. Ukatsti, ukhanxa, ukat uka melón ukaruxa qullapxäna para pan atipañapataki. Ukan jupanakansti, jupanakaxa Tatituruw iyawsapxäna. Kunjamas jutpan uka melonanaka, jupanakarux nax yatichäwa sasa. Kunas pasatayna. Ukat, uka, entonces, uka, jupanaka, ukhanakan, ukaxa, mayninakax, uka, maynir uraqit ukanakax ist'apxatayna. Kunjams, juman, uka melonanaka nar q'al aljit. Janiw khitirus yaqhar aljañamakiti, naru aljitañama sasa. Nayaw, nayax jilpagama, nar churita sasa. Janipini khitirus churatati, natakikiñapawa sasa. Janiw, nax jilpagama sasa. Wali jach'awa sasa, wali sumawa, wali muxsa, chichicha sumarakiwa sasa. Wali muxsa, wali sumapiniwa sasa. Akan uk, nayax uk napiniw alaxa, nayawa tintaxansa aljasixa sasa. Wali sumawa, muxsawa sasa. Ukat, ukan, aka tintaxan melón ukanakax wali sumawa, khaynir tintanakan janiw pachpäkiti, mayjawa sasa. Ukatxa. Ukat juparux jiskt'äna kunjams, uka kunjams lurapxta, kunjams yapuchta, aka melona wali muxsa, wali suma sasa. Janiw maynix kun suma yati p'iqin jach'a suma jaqïkarakïnti. Kunjamatrak mayjäpacha maynir melonanakat, aka melonas kunjamarak wali muxsapach maynirinaka janirakis ukhamakitixa sasa. Ukatsti, kunarsti ukham, ¿no? Panqarxi. Ukatxa, achuqaraki. Aywisa jani kunanïxapxarakisa. Ukat uka dueñopasti: Janiraw thayäkiti. Jumax panqarañama, jumax achuqañamaw, kunatsa jan achunïta sasa sarakïna. Janiw ukhan uk intintiñ puyrkarakstanti. Ukatsti Tatitun arupan ullart'asasti, ukat nax Tatitun arupakwa yatxatarakta. Ukat uka melonanakatsa, uka calabazatas jupanakax mayja taqi maynisa. Maynix jach'pacha maynix uka calabaza ukasa. Kun otoñopas, kuna phaxsipas, kuna pachapas churaskakiwa. Ukat uka melonanakasti janiwa. Lupispa, junt'uspa ukhakiwa. Uka calabazaxa uñjasinxa, kunjams ukham thayan achuspa sasa. Ukat sustjasirakïna. Ukat uka saphipanakax, uka melonanxa, uka luk'anjam, uka jisk'a luk'anjam ukhakiraki, ukch'akirakiwa. Akawa, akhama, akankiw ukax, kunjamatsa ukan achu uka thayanxa sasa. Kunasatix uka melón ukanxa, uka saphipaxa, kunjams ukaru k'iturantpacha sasa. Kunjams, a ver, kuwapacha uka, aka, ukhamax akasa, sasaw sana. Ukhamarakiwa, jiwasax janiw. Kunawsatix jiwasax ullariñasaki, Tatitun arunakapxa, janirakiw uk lurktanti. Ukhama mayax yaqharaki, mayanak taqi kun may historiconakas yaq, yaq may mayawa. Khitinakatix Tatitun arup ullarapki, chuymampitix jist'artat liyipxi, ukax katuqapxi. Yaqhipax aliq ukhamaki hasta ullararaki jan intintis, jan katuqasa ukhama. Kunas, a ver, chhanax kunjams Tatitun arup ullarax sasa. Nayax 90 ukhaxa, wali manq'ataw utjitana, melonapasa. Nayax wal lunthatirita, ukan ast, uksat aksat ast frutanak lunthatirita, nax walpin lunthatayäta. Kunartix nax Tatitun arupanak liyt'ayäta. Ukanx sänwa. Ukan liyt'asax nax uñjayätwa ukax urturakisa sasa. Ukat jaqinakax, yaqhip jaqinakax lunthatasisasa, waliki sarnaqasipkäna. Ukat ukhama. Jupanakax juchanchasïnwa. Ukat yaqhip jaqinakax kun asiruns p'atantatas jakasipkakïnwa. Kunarak mayjäpacha sasa jiskt'asirakiyäta. Nayati tatit jak'anktxa. Uka Catarina, uka vinopax janiw nar kamachkitanisa. Khititix nayaru kunsan valorañ munitu. Uka jaqinakax naya contra sarti. Nax Tatitun arunakap uñxatasaxa. Ukaxa. Nayax Tatituruwa katxarusiyäta. Tatitunar imarakitäna. Maymarasti uka Latinoamérica uksaru sarawayarakta. Ukan walja irnaqarinakarakiwa. Kunawsatix uka pastor Michelin uka jupax presidente sas sapxayät misionat sasaxa. Jumax, pero yuqanirakïtasa pastor uksapar, kunats uka pastor Michelin ukar jumax chimpusiwayt sasa. Na, juma, nayatix jupar chimpusirist ukaxa, nayankaspawa, pero Tatitutix, kunartix jupax Tatituti ajllisi ukaxa, yaqhawa. Ukawa walixa, janiw nayanxa, Tatitun ajllisitapawa wali. Nayat luriristxa, Tatitun lantipaxa, janiwa ukax walïkaspati, jan ukasti Tatitun luratapawa. Janicha, Jan ukax nayan wali lurataxach walispaxa, janiwa, Tatitun luratapawa walixa. Jaqinakax janiw qalltanx yatkänti. Kunat jumax uka yuqamar jumax uka pastorjama uchañ munta sasa. Ukanak jumax churañ muntaxa sasa. Uñjtapxaspa. Jupanakax ukham amuyapxaspa. Uka amuyirinakaxa janipi Tatitur uñt'apkitixa. Naya kunawsatix yuqaxaru nax imarakta. Nayax puriraktpi. Parux presidenciajamsa ucharakiristaya. Ukatsti nayaxa Tatitun arupi ist'añ munaraktxa. Jupapi kunawsatixa yuqaxaxa. Jupaxa walixani lugaraparu, ukkharu, jupapi uchañapaxa, Tatitu uchañapaxa, jupawa. A veces wali kunaymanaw sartarakin, ukat janipi walïkarakitixa. Ukatsti jiwasax amuyt'arakiñäni. Saúl tatax, uka cristianakar, uka Tatitun arkirinakar, ukarpi, uka walt'aqisirakayna. Uka taqini, uka tata Saúlox astq'al, Tatitu jumax kun jiwayxam saya sasa. Jupanakax ukhamrakpi maysipxänxa. Ukham janir urkaskwax Tatitux yatinwa, kunjämänti uka Saúl jaqixa. Kunjäma, kunawsatix jumanakax manq't'a utjatäpkta ukhaxa, kunawsatix jan kunanïpkta, ukaxa jani kuna askatatisipkta, janiw kunas utjkiti ukhaxa, uk Tatitux yatiwa. Thayjtamxaya, janiw kunanïktasa, a ver, kuns lurataxa sasa. A ver, juman janchimamp uk, a ver, jumax, a ver, apnaqamcha, a ver, sasa. Kunawsatix kun tukusxi arroza, uka comilón, uka tukusxi, kunawsatix jan qullqis utjxi. Uka kawkharus uñtani, Tatituriti, jan ukax janchisaruch uñtañäni, uk Tatitux uñjasinkstu. Ukatsti suma irnaqiri, ukat jan wal irnaqiriraki, khititix Tatitur iyawski. Uka jupanakax Tatitur iyawski, uka irnaqirinakax chuymaparus katuqki ukanakaxa, ukanakaxa, nayaxa, janiw wal katuqkatati, nayax wal, jan wali amuyayät, naya chika uka irnaqirinakasti, uka pastoranakaxa, jupanakasti, jupanakax irpasipkitanwa, narux irpasipkitanwa, juchañchañataki, junax, ukham jupanakax irpasipkitana, ukham nar irpasipkista, ukham mä abogadux saraki, minust'ayam ukham jupaxana jucha jach'a juchapanakxa, jumax rebajayam sasa, uka juchapanakxa, ukham jupax juchañchasiway ukatxa, ukax janiw ukham sañapäkiti. Kunat janiw ukhamañapäkiti, kunjams jumanakax sapxta, nayax yatwa. Nayax janiw kuns lurkti nayaxa. Uka pastor Menchulín, pastor, nax jupanakar jawsta. Jumanakasti. Nax jumanaka yatipxta nayax irnaqiritapa. Nayaxa, janiw naxa, janiw nax jumanakaru juchachirisa, janiw nax uka juchanakarusa, Tatitukiwa, jupakiwa, jupakirakiwa, jupakirakiwa chiqachaspa. Ukat juparu sarakta, janiw nax uka juchanaks, ukanakatxa janiw nax jupanakar siskirista. Jumanakax janiw kuns yatipktati sasa. Tatitupi trabajinixa, Tatiturakiw trabaji. Kunawsatix jiwasanaka, o taqpachan jiwasanaka lurañ muntan ukaxa, ukaxa janiwa kunasa walikiti. Ukat, uka juchanakas kunanakas, taqis taript'äwinakasa, uka lunes, ukharaki miércoles, uka jueves, ukanakasa. Ukat ukax sarakita. Uka jupanakax narux sapxarakitänwa. Wal ukax ch'axwarapxarakiyäta. Ukharakiwa, uka nayraqat uka jaqinakan uka comiteski ukhana. Ukat uka periodista jaqiru sarakina. Uka periodista jupax kuna taript'irisa ukar jutixa, sasa uka periodistax. Sapa lunesawa, uka taript'ayañanaksa, uka hasta ukan chach parlakipapxarakta. Ukatsti, nanax wali jach'änwa, uka taripañaxa. Ukat nana jupanakax sarakitän, jumax qullq churpachätax, sarakiw jupanakax sapxitäna. Ukat nax uka pastorar uñt'arakiyäta, kunatrak ukham parlpacha sasa. Ukat jupan uka janchiparukipi arknaq ist'arakixa. Ukham amuyt'asisakirakiw jupax sararaki. Kunasatix jupanakax sapäki. Kunatix jupanakar manq'atsa utjkaraki. Kunatix ukanak taqi kunanaktix sartki ukanak sum yatiwa Tatituwa. Ukkhaxa jiwasaxa Tatituru uñtañasa. Tatituru uñtañasa. Kuna taripañanakatsa jutki ukkhaxa Tatituruwa uñtañasa. Tatituruwa art'asiñasarakisa. Ukasti. Ukat p'iqixansti. Tatituruwa iyawsañasa. Ukatsti. Kunatsa jan uka chuymanïpkasma. Uka jaqisti. Uka jaqix pachpakiwa amuyupampi lurañ muni. Jupax janiw uka jaqix jaqusiñapakiti Tatitur katt'atäki ukaxa. Tatitun arux imitu. A ver, jumanak amuyt'apxamcha. Naya, nayjamaqi, a ver, sal Israel markaru. Uka presidentenakampis parlaniwayta. Nayax janiw wali, kun wali suma amuyt'irïkaraktsi. Uka irnaqir rey, uka sutini ukansa. Jupax walrak yuspagari. Nax jupar walrak yuspagarta. Nax jani amuyañ puyrkarakti. Ukat uka sutini ukar uka músico irnaqirinakas sarapxarakïnwa. Uka universidad graduación ukarakïnwa. Ukat jupanakan sara. Ukar cantir sarañän sas ukat jupan sara jarwapxarakta. Ukanxa. Nanakaxa yatiqirikïpxtwa, Corea ukanxa. Nanakax jumanakamp cantiri utapxta sasa. A ver, isma suyt'ita. Ukat uka irnaqiri ukan, uka organiski ukaxa. Janiw ukham jumanakax cantapkasmatsi akan reyiw akankaraki sasa. Ukham nanakax juparak luqtayarakïna programa uka. Janiw jupanakat mayj lurkaraksnati. Ukhamax uñtaniñäni sasa. Ukat uka irnaqir. Ukat aka taqpach jaqinakaraki akanxi, ukhamax janiw reyix utkarakiti ukat. Jumanakatix cantañ munasipktax cantasipkakim, qawqs cantañ munapxta sapxarakitu, kimsa sasa. Ukat uka yatiqir waynax jupax qalltarakiwa cantaña, ukatsti, ukat ukharu purinxi reyixa. Ni kamskarakis, como que jupax qunt'araki. Jupanakax cantapxaraki pay kimsa, ukatsti. Ukat jupanakar jawsaraki. Kawkhatrak juma tawaqunaka jutawayapxta sasa. Kunjamra jumanaka yatiqapxta aka nayan markaxan arupanaksti sasa. Ukatsti, uka nanaka jutawapxarakta uka fundador ukampi sasa, uka reyirux sapxäna. Ukat jupax jawsaraki uka ministro ukaru. Uka kunartix jumax jutkäta uka, wastatxa ukax pastor uksupar uka irpanirakïta sasa, sapxatayna. Nayax ukaru jupanakaru uka phillt'asirakta ukharu. Ukat uka ministro naru jawsituwa. Kunatra jawspachitu sista. Kuna uka kawkharu sarañarak munpacha sasa. Ukat ukax sarakitu, mayni yanapiripax. Jumar jawsasktam reyexa, pastor, sasa jawsitu. Kamisara nar jawsitusta, ni nax jupar uñch'kistixa sasa. Ukat nax sarxaruwaytu. Ukat nax jiskt'araktu. Qawqha, nayax qawqha pachas jupampi parlt'arakirista sasa. Ukat sarakitu 40 pacha sasa. Ukat nax sarawayaraktwa. Akham sarañamawa sasa, jupanakax yatich'arakituwa akhamantat sasa. Ukat nax uka reyir aruntaraktuwa. Ukaru nax Tatitun aruprakwa ist'arta. Ukat ukapax pastor ukarakit jupar transmitixa. Kunawsatix mistuniñaxaxanxa, ukax jani parlxayxti. Ukat uka rey sisituwa. Pastor, jumax chiqapiniw Tatitun wawapätaxa sasa. Ukat jupax sarakitu, jumax chiqapiniw mä k'apachamp jumax nar Tatitun arup arxayt'ita sasa. Mä k'ampiya sasa jawsitu. Janiw khitis ukham nax uñjkarakiyäti ukhama. Kims kutiwa juparu. 30 pacha ukha juparux parlxayarakta, arxayt'arakta Tatitun arunakapa. Ukat pastor situ. Jumanakarux, pastor, churapxama uraqi sasa. Uka uraqirusti. Jumax jan uka hotelanakar ikiskañamataki. Jan ukasti uka uraqi ukharu utachasina ukar puriniñamataki sasa. Kunjamrak, nax kunjamrak akanakar jutirist sasa. Janipi uka ciudad mark jak'ar utjkänti. Uka iglesia privada uka reyinxa, ukanxa, wali sumarakisa sasa. Akana khit munirista akax wali suma, aka quqanak q'al, q'al khusthapsna sasa. Ukat jupax uka 30 acre ukampi churarakima sasa. Ukat janiw uka quqanak nax janirakiw tinkuraykat sasa. Ukatxa, kunawsati wasat kut ukaxa, ukat uka reyax situwa, ukapax sarakituwa, ukar mä hospital lurañäni sasa, ukat uka doctor qullirinak jawsañäni sasa. Jupax janiw llakisïtati qullqitsa kunanakati wakiski ukanakatakix. Uka qullirinakax uka iglesiataki ñapawa sasa. Wali sumañapa jumax nayaru sakita sasa. Ukat ukham lurañäni sasa uñacht'ayi. Ukat ukharu jiwasax utachañäni uka sutini ukharu. Uka nax jupanakar jawsarakiw khititix qullirit yatiqapki uka misturinakaru. Ukhamax chamantiristu naya yatiqiri sasa. Kunjam nayax uñaskayätxa, kunjamti Tatituxa luraskäna, irnaqaskäna, kunjamti jupaxa uka lugararu taqikuna uchaskäna. Kunartix jiwasaxa manq'ats awtstu, kunatix jan usutät, kunartix usutätan, manunitan ukhanakax jiwasaxa amuyasiñasawa saraki, Tatitur art'asiñasawa. Kunas Tatit narak churistá sasa. Juma ak churistaxa Tatitu. Wali ch'amawa. Nax aka wali ch'amawa. Akhama nax manq'a t'aqhisiñaxati Tatitu sasa. Janiw wali jayäkaspati. Aka juk'akïpanaya. Ukham jumanakax arxayapxañamawa Tatituru. Kunaskpasaya, kawkïriskpasaya taripäwixa. Jumaxa art'asiñamawa. akanak apaqitaya sasa, jumanakax arxayapxañamawa Tatituru, Tatitux wali sumasta lurani. Jupax taqi kunsa chiqapaparurakiwa uchani. Ukat uka ukham sarakiniwa, aka, ukhamanir, uka walikitixa, uka empresarux yanapam sasax sarakispawa. Ukham jumanakax amuyapxañamawa. Ukham aka mayni, anku akir empresa, akir khitanitani sasa. Tatiturux art'asipxañama, jupaxa khitanirakiniwa. Janiw jiwasax yatktanti kunjamaskañanis qarur jurpuru. Uka maranakasa kunjams yatsnaxa, kunjams sarnaqañani ukhama. Tatitukiw yati, kunjamti jiwasaxa qarurusa jurpurusa, maranakasa kunjams sarnaqañani, ukxa Tatitukiw yati, janiw jiwasax yatktanti. Ukat irnaqirinakasti, jupanakax Tatitun chuymapi katuqapxañapaxa, jupanakax Tatitu yatchañap katuqañatakixa, jupanakax chuymap janiw ist'arapkiti, Tatitutsa jithiqtapxarakiwa. Kunjams chuymapanakax mayja Tatitun chuymapatxa, jumanakax jilanaka, kunawsatix ukham kuna t'aqhisiñas utjkixa, jumanakaxa Tatituru art'anipxañama. Janiw nax aka isinïkayätsa, ni kunanïkayätsa, ni khikunanïkarakiyätansa taqini. Ukatsti jiwasasti ist'atätan, manq'atätan. Jumanakas, wawamanakas escuelarux irpapxarakta, wawanakamas wali suma uñjt'ata. Ukatsti, ukanakatx Tatiturux yuspajarañasarakiwa. México markansti, kun kimsa tatanakarakiw jutan. Jupanakax irnaqapxarakïnwa. Uka máquina, uka medicina ukanakampi. Ukat jupanakax uka equiponak apapxäna, janiw jupanakax hasta ukham irnaqkasax kawxats aljapkänti. Kunawsatix aka covid uka purinki ukhaxa, walpinpi jupanakaxa qullq katuqapxarakitayna aljäwitxa. Ukat ukats, ukham uka salón de culto ukar, uk utachañäni sas. Ukat jupanakax apanipxaraki, ukat jupanakax uñxatt'ayapxarakituwa. Wali kusarakisa sasa. Ukat akham amuyt'äwisti. Akhamarakïspati, ukhamarakïspacha. Ukat nax jawsarakta uka hermano, uka, juma akham lurt'asmati. Jupax mayitu, kawkhankisa sasa. Ukat jupax, uka mediante satélite, uka jupax uñjaña puyrirakispa uka uraqxa. Jupasti ukham, jupax apayanirakituwa kunjamaspas akax utachäwixa sasa. Aka jumanakax lurapkta uka utachañatakixa, janiw ukhamäkit, ukhamañapaw sasa. Uka hermano Conjugación ukampi. Uka jutam jutam sas, uka jupax sarakitu akham akhamaspaw sas, uka walikirakispawa sas, ukham, uka utachañatakix amuykipapxarakta. Aka jilasti. Wali jupax ch'ikirakiwa. Ukham Tatitux jiwasar churistu, aka taqi churistu. Tatitutakiw usuchiñänixa sasa. Uka Tatituruw q'al luqtapxi uka taqpach, uka qullqi aljatxa. Kunawrtix na sartxa. Jupanakasti. Jupanakax paya tienda uchapxarakitayna. Ukaru cultonakax irnaqawapxarakta. Wali sumarakïna uka lugaraxa. Ukat uka, jupa hermano uka Conchun ukampi parlaña munarakta. Ukat wali kusisitapxän jilanakasa. Nayax Tatitutak irnaqiristwa sas. Nayax wali hasta mich'asiriyätwa nayraxa. Jichhasti aka Tatitumpist janiwa. Nax yatiqtwa. Jiwasakiw hasta, jiwasaki imasiñ muntanxa. Pero Tatitu inkstu ukasti, janiw kunampisa, kawkimpisa ukxa chiqachkasmati, wali sumapiniwa, kunatix wali sumaki. Tatitu, naya jumaruw katxayusma sasa. Jumaya aka instrumento usam sasa. Jumatix naya tuq parlata, kunapachas, kunaskpasaya sasaxa, jumanakax piensapxam. Uka Saulaqisti, q'al uka Tatitur arkirinakar ukarux jiwayarakïna. Kuns lurapxañapän uka jaqinak, janiw kuns lurapkarakïnti jupanakaxa. Uka hermano Kim ukax carcelaruraki mantäna. Kunjamaraki warmipas sarnaqpacha, kunjamaraki wawanakapasti. Ay, kunjamarakipacha, kunarakipacha, kunjamar jupanaka amuypacha. Uka Saúl tatax uka Damasco ukaru saräna. Mä qhanaw qhantäna, jupax ukat jaqutatäna, ukat mä ar ist'äna: Saulo, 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 kunats arknaqista sasa. Uka Saulox sustjasinwa, max khitirakïta sasa. Khititas tata sasa. Nayax Jesucristotwa, khitirutix arknaqkta ukatwa sasa. Kuna? Ah, juma tata Jesucristo jakaskayätati? Kun nayax k'aripachaw saskayätwa sasa. Ah, jupanakax uka arsurinakax, jupanakax k'arispachaw saskayätwa. Janiw nax kuns yatxatiris sarkarakti. Nax jupanak juman arkirinakamarux jiwayarayarakiyätwa sasa. Tatitusti, uka Saulo jaqin chuymapxa cambiarakïnwa. Uka Tatituxa, Tatitukiwa puyriraki. Uka Saulo ukax irnaqirirukiwa tukuwayi Tatitun ch'amapampi. Jumax saram uka markaru sara sasa, khitis yanapt'ätam sasa. Ukat uka jupar p'iqipatra uka ungiskäna. Jupan uka nayrapas ist'artarakïnwa. Ukat uka Saulosti janiw jupax cristiano jaqir tukkarakiti, jan ukasti, jan ukax cristiano jaqi. Kunjämti munki, kunjämti munki, wali munasiñap ukhama. Tatitux jiwas manqhan trabajirakiwa chuymasana. Ukax wali suma uñjaña. Mä munat jilanaka, Tatitusti jupax jakaskarakiwa. Nayax uka Ángeles, Los Ángeles uka markanxa campaña, México uka tuq markansa, uka taqpach pastorana, uka taqpach markanakatruwa jutawapxäna, ukampi campaña lurapxarakiyäta. Ukat uka Nueva York ukharusa, uka taqpach walja jach'a iglesianakat jutapxarakïnwa. Ukat campaña lurapxarakta nanakaxa. Uka ist'apxtaxay jupan testimonio jupanakxa. Kunjams ukan jupanakax parlapxi, ukham uka pasti iglesia pública ukansa, jupanakasti, jupanakax cambiasipkarakiwa. Uka Estados Unidos markan ukhansa, ukat nax wali yuspagarakta. Ukat jupanakampix parlakipt'araktwa. Taq waljaniw munarakïnam parlt'aña, pero janiw alcanzkarakiti tiempoxa. Taqini jutañ muni. Kunawsatix jumax Corea markaru jutapxäta ukhaxa, Hosei ukaru. Ukham, uka nanakax lurapxaraki ukharu, ukax jumanakax jutapxaraki. Mara, jumanakaxa, jumanakarux katuqt'apxarakïtam ukha markanxa. Jupanakax wal wakt'ayapxarakiñäna, kunjamanaksa jupanakax wakt'ayañäns wal kusisipxarakïna. Jupanakan chuymapanakarux mantxarakïna. Kuriyan, ukan jakañäni sasa. Naya kunatix jan taripat t'aqisit sarnaqkayät, kuna wasaran ukham sarnaqkayätxa. Kunasti warmixa wawachkäna yuqaxaru. Uka ratusti janiw ni almuerzo ni sins maq'apkarakti. Janiw nax kunanïkayätsa. Nayatix jawsiriskayät iglesiaruxa. Uka hermanonakax jutasapan narux yanapt'irixa. Pero nayax Tatitun yanapap munayäta. 7 de la noche ukhaxänwa. Tatitu, jumatixa kunjamsa akham may wawas mistxan ukax kuns luraxa sasa. Kamacharakïsti sasa, nax wal amuykiparakiyäta, lup'irakirakiyäta. 7 urasarakixänwa. Qhantanxa samanchakïnwa. Uka mä kullakaraki jutatayna, qhispiyañ katuqkän uka. Jupax kun sañ munchina, warmixaru ukat ukaru jutatayna. Ukat warmixasti wal partumpi ast sartataw t'aqhisiskana. Jupax sarakïnwa nax, uka pusan ukan nax trabajirakiyäta enfermerat sasa. Ukat nanix amuykarakiyäti, ukat jupax sarakïnwa kun sañ muni sasa. Jupax wal ast apuratawa jalsuwaraki utap tuqiru, ukat kutjaniw mä marit wayt'ata. Jupax sariw cocinar, ukat janiw kunas utjkarakïnti ukanxa. Ukan, ukat may althapiniwatayna, taqi kun althapiniwatayna. Arrozachi, aychachi, kunaksa. Jumax kun misan taqi kunas uchatäxänwa. Ukpi Tatituxa, Tatituwa uk luraskarakïna. Ukatpi Tatitun aruparuxa iyawsañasa. Jiwasaxa iyawsañasawa Tatitun aruparu, Tatituwa jakaskiwa jiwasaru yanapt'añatakixa, amparapasa luqatatanïskiwa, jiwasaxa art'añasakiwa. Jiwasaxa art'asiñasawa Tatituru. Kunartix jiwasaxa janchis saratinit lurtanxa, ukaxa llakisiñawa. Tatitux sistamwa, akasktwa nayaxa, akasktwa jumar yanapiri, sarakiw sistu. Kunat sumaxa narist'ista, sarakiw sistu. Na jumatakiwa luraskta sasa. Na jumanakat ist'añ munarakistu, kunjams Tatitux jumanakamp irnaqawayi ukhama jilanaka. Kuna jiwasax hasta jan ist'ktanti lup'iñanakampi, yaqha cosasanakampi, janiw ist'ktanti Tatituru. Qawqha tiempos jan ist'ktanxa. Jiwasax jaqin janchisan amuyatakiwa sarnaqtan. Jiwasasti Tatituru ist'asa, Tatituru mayt'asisa, Tatituru iyawsasa, kirakiwa sarsna. Kunatix jan, kunaratixa janiw nax khitirus kamskarakti, nayax janiw nax khitirus iskti. Pero Tatituxa naruxa yanapitänwa, Tatituxa. Ukham nax uñjasax sarakiyätwa. Wawaxasa, puchaxasa, yuqaxasa. Jupanakasti ist'arakïnwa Tatitun arupa. Ukax wali sumänwa. Ukham sixa, Saulo, Saulo. Ukham ukax, uka Saulo ukax arknaqi. Ukax janiw uñjañ puyrkitsi, ukax juykhurakiw jupax kirawayatayna. Uka mä cuarton llawintatäskänwa. Ukan Tatitux trawjiskän. Uka Damasco ukan uka jilanakax, irnaqarinakax, Tatitur arkirinakax, ukan jupanakax reunit'isipkarakïna. Ni jupax khitis yatipkarakinti, khitïtapsa. Ukat jupax sarakïn. Nayax khitirakasti, Saulo, ¿qué? Sasaraki jupax sapxäna. Juparakis arknaqistänxa sasa. Kunats jichhür akar jutpacha sasa jupanakax uñkatarakïn. Jupax sarakïnwa, na Tatituw akar puriyanitu sasa. Nayax uka sacerdotenak ukaru sararakiyäta. Nax ukat katuqarakiyäta, kunatix taripayaña papiläki ukxa, taqir carcelar apañataki. Kunartix Damasco markar jutaskayäta, ukhaw Tatitun naruxa, ukhawa malusa qhantani. Uka walpin qhantani. Janiw nax uñjañ purirxayäti sarakïn jupax. Ukat naxa qutataraktwa sarakiwa. Uka ratuxa. Ukat ist'ayan. Ukat ist'arakiyätwa. Saulo, Saulo. Kunats arknaqistas naru sas. Khitirakït jumasti sas. Khitïtas jumax tata sas. Janiw nax khitirus arknaqta. Kunats jumar nax sita nax arknaqistas, janiw namar arknaqsmati sasa. Nayaxa Jesucristo Nazaret ukatwa sasa, juma nar arknaqista ukat. Kuna? Juma Jesusa? Ah, ukhamax jakaskakipin, jakasktati. Ukham parlasipkän uka arkanaqarinkamas. Ah, uka chiqati sasa, kunats naxan ukx amuykipachatxa sas. Jupax wal sustjasina. Ukat jupax san uka khaya markar saram. Kuntix lurkäta ukx jumarux sarakïtamaw sasa. Ukat jupax sarxaruwayiwa. Uka ciudad markaru. Uka Ananías ukarurakiw khithana. Khithana, Saúl ukar thaqtam sasa. Uka Ananías ukax sarakïn, ah, uka Saúl ukax janiw cristianokar arknaqchixay sarakïnwa. Ukatxa. Jupax arknaqatarakïnwa sutixani sasa. Uka Saúl ukax, uka Damasco reunión ukarux purinïn, uka jupax testificarakïnwa. Ukax Tatitun chuymap, Tatitun aruparakïnwa. Tatitux jakaskiwa. Janiw khitis iskapxarakiniti sas kusisina. Tatitux ukham luri jiwasanakampi. Jiwasax iwasañasakiwa. Uka a veces lup'iwisa, chuymasas mayjakiptaraki. Jiwasax, jiwas amuyusaru sarnaqañ muntanxa. Pero jiwasax Tatitur ist'añasawa. Tatitutix irnaqki, Tatitutix kun lurki ukaxa, janiw kunampisa comparaskaspati, wali sumapuniwa. Uka jumanakax katuqapxañamawa, uka Israel. Ukax nax katuqawayta, Israel uka gobierno markat nax katuqawayta. Mä pastor uka iglesia. Janiw khiti iglesia pastoras uka rawinomp jikiskiti jichhakama. Ukatpï uka rawinox nayampi parlitu. Jupax walrak respeton parlxt'ayitu. Janiw kunaras jupax nar jiskituti. Janiw jumax waliktat sas, sax jiskarakituti. Ukat jupampix parlakipt'aniwaraktwa. Walpin parlakipt'aniwa. Jupax q'al chuymap jist'ararpinïnwa. Kunjamantixa. Jupax jutatawa sasa nax sarakiwista. Verano ukhaxa. Uka mä, uka junturakiwa mä cuarton ikiniwapxta. Nax wal yuspagarayäta Tatituru. Uka retiro ukanxtax waljanirakiwa Tatitun qhispiyasiñap katuqapxäna. Uka alcalde uka jawsaykit ukax sarayät, uka ukan walja alcaldenakan. Wali funcionario uka gobiernon uka irnaqirinakax jupanakarurakiw Tatitun arup nax arxayta, jupanakax wali kusisitarakïnwa. Nayax ukat wal Tatitur yuspagarayäta. México, Nueva York markanaka, Tatitux ukan qhispiyasiña jupanakar churaraki. Jupanakax jiwas chikarakiwa sarnaqxani. Jichhasti jupanakax naciwayxarakiwa nueva criatura ukhama sata. Jan jumanakax asxarapxamti, jumanakax jan llakisipxamti. Wali sumawa Tatituna sarnaqäwipaxa. Janiw kunampis comparaskaspati, wali sumapiniwa. Nay yattu kunjam jaqïkti, nax janiw walïkti, janipiniw nax kunatakis sirvkti. Pero nayax Tatitun sarnaqäwipa, nayaxa sarxaruwayta. Aka 60 mararaki pasawayxa. Ratuki ukax pasawayxara, jani aychakam amuyañch purirkti. Ukat 60-mp jakañaxawa. Ukatan llakt'atjamakirakiwa. Jani ukax sawkasiñakirakiwa. Jilanaka, Tatitun wilapampiwa. Jiwasax katuqtanwa, juchas jariqäwisa. Jiwasan sarnaqäwisasti. Tatitur jumanakax katuyapxam. Kunawsatixa Tatitux katuntu jiwasar amparatxa. Ukapi wali suma, wali sumapini. Tatitupi qhispistuxa. Jumanakax Tatitun jakäwip jakäpxam. Tatituw yanapapxätam. Kunawsatix jumanaka uñjapxistu ukax janjamaki walikit, ¿no ve? Jumanaka ukhamt jan amuyapxta. Kunatix uka periódico ukan mistkixa. Khitis, uka jupanaka, khitirak ukan walurpachas amuytanxa. Uka pastor uksuparuka. Uka pastor uksun ukanak thakpacha, janiwa, janiw pastor uksuparanak jakkiti, jumanakanxa jakarakiwa, jumanakan chuymamanxa jakarakiwa, wali sumawa, wali suma bendicionawa. Uka iglesia, yaqhipanakax tijawayxarakiwa. Jupanak janchipanakatakikirakiw trabaji. Kunawsatix Tatitu taki trabaji, Tatitu taki irnaqi, Tatitun takip sarti, ukaxa mayjarakiwa. Saulox kutjanïnwa. Khitimpis kutt'anïnxa. Khitis kutt'anïnxa. Kunawsatix jiwasax uka khitis jupachik jutarakïnxa. Ukax, uka jupachikix jutarakïn Cornelio uka. Jupax uka Saulo ukaxanxa. Jupanakax wal kutt'anipxani. Tatituru, Tatitun takiparu. Tatitupi jupanakar, chuymapanakar irnaqaskaraki. Jupanakarusa kutjayanirakïna. Kunawsanti kunapachaniti Tatitun tiempopaxa, ukkhaxa puriyanxarakini khitinakatixa. Maysar sarapki ukanakxa, Tatitun thakiparurakiw ipxatinini. Wali sumapiniwa, wali yuspagarapxsma Tatitumpi sarapxam, takipana. Dios Padre, te damos gracias. Aka arumasti, Tatitun arup ist'kasasti, uka pastor uksparu uka tuqisti. Wal kusisiyapxitu, chuymaxanakatakis wali qhanarta. Kunjamsa jupaxa, Tatitux irnaqawayki uka. Yuspagarapxsma Tatitu. Kunjamtixa arumanakax puriraki, uka reynakaru, alcaldenakaru, uka funcionarionakarus puriparxaraki. Juman voluntadamarakiwa, Tatitu. Khitinakatax ist'kix jupanakax qhispiyatarakïpan, ukat yuspagarapxsma. Aka arumasti, como juman ajllitamasti, chuymapa paxsaraki. Jan asxarapxamti, jumanakax sarxarupxam sasa, ukat yuspagarapxsma Tatitu, ukat taqpach iglesianakasti, Tatitu. Jupanakax katuqapxarakpan, juman qhispiyasiñama. Juman qhispiyasiñama munasiñama munapxarakta. Akapachansti, aka taqpach jaqinakasti, juman graciama munapxta, ukrakwa katuqañ munapxta. Tatitu, ch'arumasti, jumanakarux, jumarux luqtanipxaraksma, Tatitu Jesucristo, wawamana. Amén.